tidzaje phwando la mawu amene angatipindulire masiku amene tikukhala. Mwapaderadera Atate wakumwamba, mukhale nafe. Mzimu wanu utsikirepo mpano, nenso mukhale nane mwapaderadera. Mutikhululukire lense machimo athu, mutiyeretse chifukwa cha mwazi wa Yesu Khristu. Mawu onse ndi china chonse chimene chingayankhulidwe, chimene chingawerengedwe, chimene chingaoneredwe chikhale chopangidwa koti ndi mafuta amene angathe kufikira mitima ya anthu, kuti tisangokhala ngati chizolowezi ayi, koma zikhale zinthu zoti zitisendeza pafupi ndi mpando wanu wachifumu. Tithandizeni Atate wakumwamba, tichite chifundo malo omwe ano, mutizungulire ndi tchinga lanu. Angelo anu tikuwafuna ochuluka abwere pamalo pano, amuthamangitse Satana. Please hold us, chonde tigwireni mwapaderadera. We want a spirit, we want life. Tufuna ndithu tikusendeze timve heaven, kuti kumwamba kwatsika kwabwera popano. Maola a Sabata ndi maola odalitsika munatero. Tili ndi zambiri zoti tiphunzire mukanthawi kochepa, mutitsekule mitu yathu kukhala ndi kumvetsetsa kwa special, kwa superhuman, kuti zonse tizimvetsetse bwino lomwe. Tathokoza chifukwa cha mwayi amene mwatipatsa, dongosolo lonse amene mwalongosola chilichonse chikuyenda mwabwinobwino, equipment ikuyenda mwabwinobwino, and all this ndi chisomo chanu kuonetsa kuti mumafunitsitsa zitapambana zinthuzi. Tikuyamika Atate wakumwamba, mukhale nane ndikuyika moyo wanga m'manja mwanu, m'dzina la Yesu Khristu apempha. Amen. Amen. Mulungu ndi wabwino nthawi zonse. Mulolandidwa kwambiri masana ano pamene tikupitirira ndi programu yonse. Presentation ya masana ano monga amene mutu mwaonera, in the closing scenes of Earth's history. In the closing scenes, kamena kuti kukhala mu zomaliza zenizeni za pa dziko lapansi, kukhala mu zomaliza kunthawi yomaliza yeniyeni ya dziko lapansi. Tifatsa kwambiri pa Mateyu 24. Ndipo muchiona chifukwa chake tikayamba study chimene tinafatsire pa Mateyu 24. Ambuye akudalitseni mwapadera, ndipo adalitse mitima yanu kuti timvetsetse ndipo zitisunthire chifupifupi ndi Mulungu. Zimene tikuchita panopa sikuti kungochita kuti kungoti basi kungochita mwachizolowezi, koma tizitenge kuti ndi zinthu zoti zitipindulira za value yayikulu kwambiri, zitisendeze fupi ndi mpando wa Mulungu, komanso nkutheka kuti pakana kwapezeka nazo ufumu wakutiko wakumwamba. Katumvana kapena ndi zinthu zoti kuzigwiritsitsa, kuzilandira ndi mtima wabwino wa Mzimu Woyera, ndi zinthu zoti zikhoza kutipezeketsa ufumu wakumwamba. Na kupulumuka chimoneka ngati chinthu chophweka, koma kuti value ya soul, value ya munthu mmodzi is beyond computation. Katumvana kaya you cannot sungawerengere kuti munthu ali ndi value yotani. Value yake ndiyakuya. The value ya munthu Yesu Khristu ndi amene angayionetse mmene anafa pa mtanda paja. That's the value of a soul, kuti Mulungu angatsike kumwamba kudzapulumutsa munthu. Ambuye atithandize
Ndithu that is the value. Ndipo Mulungu amatikonda kwambiri. Mulungu amatikani? Amatikonda tumotheratu. Kulola zonsezi kuti zitike is because Mulungu afuna titani tipulumuke tisatani tisatayike tisaonongeke. Chifukwa choti nthawi imene tikukhala yakumapeto kwa nthawi kunoko Satana wachulutsa misampha, wachulutsa bodza, wachulutsa zinthu zoti zikhoza kutikola ndi kupezeka kuti tatayika. Ambuye atiyike chifundo, Ambuye atithandize. Ndi honestly speaking kunena chilungamo weekend yachepa. Weekend yatani? Yachepa tikuti itali. There's a lot of content zambiri zimene timenera kuphunzira. Nthawi yatichepera kwambiri. Koma Mulungu atiyike chifundo kuti mukanthawi kochepa komweka at least tigwireko zina zake. Then kutsogolo ndo makaso another meeting, I don't know. Kapena mwina tinena kuti pangozi kankhani galasi. Pangozi kankhani chani? Galasi. Mmachoka protocol, Mambo panga zinthu za outside chani? Protocol. Kuti mwina athana yota bwanji tingomaliza 12 koloko ya usiku. Zotheka zochitika. Bwanji so olo transimbembembe. Night of prayer. Olo transimbembembe ndithu. Chifukwa yoti tili pangozi yayikulu. I'm telling you, once we ndikangoyamba kupita kutsogolo kuma slide wakuku. Monga mena ambira nzanga muchi. Nokhaso muona kuti nthawi yachepa and we needed more time. Are we together? Ambuye atithandize. So, tikuyamba Ambuye atiyike chifundo. Pamene tikufuna tiyambe, ntchito yanga ndiyophweka kwambiri masana ano. Either ndiziwerenga, kapena ndizipanga illustrate, kapena ndizingoonetsa video. Hello? This will do the talking. Are we together? This will do the talking. In the closing scenes of Earth's history, chapter 1, talima chapter angapo, tionoti Mulungu athandiza motani. Atha nyimbo zapadera please chonde. Musanyinyirike kweni. Chifukwa yoti ndiziwitanani in between the chapters, kutika mind nazira refresh kwa yoti zachuluka. In the closing scenes of Earth's history, tiyambepo, pacha tili ku Bible study, ndiye notice werenga a lot of maverse ambiri, ndi kuthandizidwa ndi mzimu wachani, wachinenero. Chifukwa yoti iyo ndi identifying mark. Mutso kuti mpingo wa seventh day is not just mpingo osunga sabata. Mulungu anawapatsa identifying mark, ndipo identifying mark yake daoneke ndi mzimu wachinenero. Mmatsa zimene? Akuti ndithu mpingo wa seventh day sunga khale wa seventh day kuru khale fule wa kuchivumbulutso kuru zindikirika kuti ndiuja wa kuchivumbulutso. Uwena ukhale ndi spirit of prophecy. Kungo chose spirit of prophecy mzimu wachinenero umene usi seventh day Adventist. Hello? Koma people here? Ndipo mpa? Ndithu so sitingachotse mzimu wachinenero, sitingachotse malemba amene adaonetsedwa in the gift ya the spirit of prophecy, kapena kuti the writings of Mrs. White. So tizolenga the Bible, ndiye tizolenga so maverse. My Bible and my verse. Alright, so tukuyamba study yathu tikuti in the closing scenes of Earth's history, Matthew 24 verse 2. Matthew 24 verse 2. Bible ikuti bwanji akuti, and Jesus said unto them, Yesu anawuza, see ye not all these things? Verily I say unto you, there shall not be one left here, one stone upon another, that shall not be thrown down. Aminyale wanapanga go reference kumene kuku. Yesu akauza kuti mukuona nyumba imene sipadzapezeka ulo mwala okhala pa mwamba pa mwala unzake. Mwanjira this structure will be laid flat to the floor. Tumvana? Verse 3. And as he sat upon the Mount of Olives, the disciples came unto him, asking him privately, saying, Tell us, ambuye tatuzani, yes, tuze.
when shall these things be? Kodi zinthu izizi zizakhala litilo anthu aja achamba uchita chidi kuti ngati kayisuyo yanga agwe chonchi iyi ndi awo ndi mathero achani adziko. Ndakufunsa kuti kodi zizachitika litilo, when shall these things be, and what shall be the sign of thy coming? Ndiye muone zimene afunsa ma disciples afunsa kuti zichitika liti. Hello? One. And afunsa za nthawi ile, when zichitika liti. Number two, the sign of your coming. Zizindikiro zoti ngamazione ndi maso athu kuti inuyo mwasala pang'ono kutani kubwera ndi chiyani zimene afunsa ophunzira, and of the end of the world. So akufunsanso kuti tikufuna mutipatse zizindikiro zoti inu tidziwe kuti apa tili kumalekezero achani adziko. Afunsa nthawi. You know, Mateyu 24 chapter chodabwitsa kwambiri, because nthawi ili modi imene Mulungu. Koma Mulungu anayibisa so skillfully. Koma I'm telling you kuti ili momwemo pang'ono Mulungu afuna umatitani kumatiululira. So akuti ndi nthawi zanji zizindikiro ndi zitizo, ndipo mathero adziko tiwadziwa bwanji zizindikiro zake ndi chani. Matidakayi pa Mateyu 24. Ndiye muonetsetse Yesu jakuyamba. Pa verse 4 akuti Jesus answered and said unto them, take heed that no man deceive you. Munthu asakusocheretse. Verse 5, for many shall come in my name saying I am Christ. Verse 6, ndiye mumve no, but verse 6, please pay attention. Chonde. Chifukwa study athu yayamba kale. Timvane? Verse 6 akuti, and ye shall hear of wars nkhondo, and rumors, not just nkhondo, koma muzimva so mbiri zachani za nkhondo. They would see that you're not troubled. These things must come to pass, but the end is not yet. Okay? Verse 7. Dear move, akuti, and nation shall rise against nation. Akuti mtunduza ugerechani mtundu zake, and kingdom against kingdom, and there shall be famines ndija njala. They akuti kudzakhaso anja pestilence ndija miliri ndifuna mdzina lina lodziwika bwino. Matenda. Tumvane? Miliri yake ndi matenda, maplague. Otino matenda odavuta kwambiri. And number 4 zivomerezi kamena kuti earthquakes. Tiphunzira lero tiponya kwakuya. Hello? Tiponya kwatani? Kwakuya. Do you know akuti surface readers will be lost? Surface readers will be lost. Sifuna werenga bachani surface. Tiona kuti earthquakes uyuyu is not just kugwedeza kwa dziko. Hello? Earthquake is not just kugwedeza kwa dziko. Ngati nthawi yathu ingati lofa nkumapeto so tukapeta ndengumapeto konkuta alitu. Ngati nthawi yathu ingati lowe tena kufika kumene koko kuti tione kuti earthquakes sikungopanga tremble dziko. Katumvana kaya. Tiona kunena kuti no ndisapange preempt. Mukhale popo. So, nation wars, the most nation rising against nation. Tuvane? 2 njala. 3 pestilence, matenda. 4 earthquakes. Yesu akuti mumvetsese bwino Roma ambaye ndalo. Yesu akuti ziti zimene zangochitika papa zonsezi ndi the beginning of sorrows. So yes, mwanjena kakanga konjera so ma details ena pamwamba pa ma disciples kuti inu Mungu funa ma signs ine ndikupatsani ma signs oti trouble yatani trouble yayamba isina bebe sinafike penibeni koma yangotani yangoyamba ndikupatsani zonsezo. Please don't pay attention koma how you to sort it out. The 24th chapter of Matthew. Akutero mzimu wa chinene. The 24th chapter of Matthew, please John, akuti is presented to me how? Again and again. Ndakuti mona? Mobweleza.
Akuti is presented to me again and again as something that is to be brought to the attention. Are you sure? Akuti it should be brought to the attention of Aiziwe. We are today living in the time when the predictions of which chapter? Matthew 23, 22. Predictions of chapter 24. Akuti we are living when the predictions of this chapter are zikuchitika. Bainda longa, I can tell you good statement many. But statement nage ndapanga note kuti Mrs. White mulungana ngompatsa Mrs. White koma nthawi yake nesatani inasana kwani koma kama alemba eno amalemba ngati uchitika ngati zacha zochitika chani praise nthawi yake koma ndakuona kuti principle yake ndi ngati omwe cha Daniel mulungana muza Daniel kuti mawu andakupatsa koma these are not your chani your words, shut them up ndiza anthu akutiko aku end of time. Statement hii muitipeza kuti I'm telling you, it's like she is alive. Hello? It's like she's what? Ngati kuti akulemba liziro lelolo kumana ilemba kalikale kuti we are today living in when the predictions of this chapter are chani lelolo ndikuza muona kwali muona kuti wars, rumors of wars, famines, pestilences, earthquakes. But the earthquakes is not just kungu kweleza zikwe. Zonse zikuchitika nthawi ngati imots today tuona. And tuona oneka kuti Yesu adani akuti mbado umene ungaone kuti zonse zikuchitika nthawi ngati imots. Osati icho hapo kena ko zaka 20 kudutsa kena ko icho tunena zonse umachitika nthawi ngati imots. Mbado umene ungaone zimene zizi Yesu adani akuti mbado umene you can be sure. Can be what? Sure. Bado umene usupitirira. Hello? Koma anthu ali momwe. Tingachoke konseko kuulipira ndalama zambirimbiri kuti mzingo zakuzana ndi mabodza. Bado umene ungaone zimene zizi will not pass. Sungapitirire. It cannot happen unless Mulungu anana majani bodza. Are we together? Kwa Mulungu amana mabodza? No. Akuti ndemtamvesa akuti let our ministers and teachers explain these chani. They should explain these prophecies to those whom they chani instruct. Mkuiva kani? Let them live out of their discourses zokambira nzawe. Achote muzokambira zao matters of what? Matters of minor consequence. Mukuzoni bali sintu zina Babulo ndiza minor consequence. Ndukuzani koma zili mucha? Muli precious truth mumwemu, muli present truth. What the chimena anthu akufunikira mu Bible panopo is chani? Present truth. Zina ndiza minor chani? Satana ndo chenjera kwambiri anthu akupita ku church Sabbath to Sabbath koma I can assure you kuti anthu ambiri akukambirana cha matters of cha minor consequence Sabbath to Sabbath. Nkaka ukoka. Koma anthu alimbo muno. Amen. Milk oti sunga akonzesere anthu National Sunday Law. Zonse take. Ndizimene anthu akukambirana Sabbath to chani? Sabbath to Sabbath. Koma kuti Mrs. Wanda kuti let them live out into zilizo some matters of minor consequences and present the journey, the truth that will what? Decide the destiny of souls. Zimene zonde zimene timene umatani kumafatsa ambuye atikire chifundo. Ambuye atikire chifundo. Akuti the 24th chapter of Matthew gives an outline of what is to come upon the journey. The outline, the roadmap Mulungu anayipereka kuti tawenga ni Mateyu 24 the chapter chofunikira kwambiri akuti we are living amid the perils of the journey
last days. Those who are perishing in what? In sin. Must be what? Warned. Akwenera achenjezedwe using Mateyu 24. The history of the great I am has the history which the great I am has mapped out in his word, uniting link after link in the prophetic chain from the eternity in the past to eternity in the future. Akuti history imeneyi, it tells us where we are today in the procession of the ages. Mukumva kani tikamanga study prophecy imatiuza kuti tilipatibwe where we are and what may be expected in the time to come. You know, kuti panopo munthu ukhoza amauza ma prophet, go deeper, prophesy to mamalero. In a seventh day you have the ability to prophesy. Muzazimezo kwauza anthu mwa chuchuchu chakuti chuchani chikubwera chichitika. Ineyo napeza kamwayi the past 2 days nimalimbikisa kwambiri ndaminyaliwa amataka Babulo amapeza njira yoyikhotesera nkhani kuti ipite kuchani ku Babulo. Koma it is so clever, simuzindikiranso kuti kunkhanija loku then ndati mwina nziyeserakonso. Nde tili ku maliro basino tukucheza anthu akwambirana tukucheza nde nkhani nazafika mitengo yatani yakwera mafuta nangoti good time mweyo nangoti nkhani yonseyi kwafuna kubwere ndalama yosagwirika. Nde umati ukangoti walowetsa ntchito ino chigwizana ndi chivumbulutso umachita kuona attention ya munthu kuti imasintha mwati bwanji. Then you have a chance now to explain these things. Remember, explain these things. Wantu osati matters of minor chani same thing zotakwera matola ndikubwera basi amene nakwera na ubuyo kwa nambo manziyezetsanso koma na anthu apia kungodandaula ati zimene zochitikasi but naperekaso a very hefty price ndanambo dandaula nenango ndemanganga nangoti ine mtati mundifunse ndemanga yanga ine ndemanganga ndilowetsa kuchivumbulutso aseke yowachi okay andikane ndemangano nakuti unkhani yake yonseyi kukweza mitengo ku is kuti economy should fail kuti kubwere a digital currency. Hello, drama yosatani yosagwirika nachita songa kuti drama imene yoyo ndimene ingakwanise bwino chivumbulutso 13 verse 17 kuti munthu asathe kugula kapena kutani it's the easiest money to block. Hello, akuzongo block ku office kumene ali kuti wakuti uchandosokoneza freeze the money. Hello, that's why tifinyikabe. Hello, things are not going to get any better. Katumvana kani? Sorry, that was a digression. The video was go I'm going to turn this. Number 1, cha? Number 2. Number 3. Number 4. Zivomerezi. Abadu tilipan verse 7 kumpacha. Leo lonse itira pa verse 7. Just one verse. Yet kulima verse ina mbili tsogolo. Mateyu 24. Tumvane? Koma lero sitingakwanise kuvanga sezo titela pa pomwepo. Tiona kunena kuti mau oti earthquakes kumene akuchokera ku mau ena akuchigiriki uku ochokera ku mau oti seismos nchipake chi machine choyeza ma earthquake amati seismograph. Seismometer? Seismograph I don't know. Koma amakhala mau ake omwe, right? Seismo something there. Komano mukawerenga bwino mwakuya mupeza nayo kuti mawu amene ajawo ndi amene anayizidwa mu the original language yo so kwa makhala kupanga translated koma mu original language yo they can mean what? Shaking. China. China. Storm. Hello? Is this just earthquake gwedera kwa dziko? Koma mphepo zayani zankuntho mwanjira ina climate what? Change. That's it.
Koma talimo muno. Climate. So, Yesu anapeka zindika kuti muona war, muona famine, muona pestilence, muzaona sojani? Climate. Mukazangu ona zimene zizi. Just know kuti mbado mmene wo sunga tani? Sunga dutse whatsoever the case. Tikuenda mwa speed rumuone. Kondo, tipanga examine Russia-Ukraine conflict. Kondo hii yapanga affect ziko lonse? Famine, tiona nkhani ya food shortage. For a long time, njala timaona yakhale kumachitikira anthu akumudzi, aku rural area, right? Njala imene ikubwera. Imakhaso mu January. Njala imene inapangidwa predicting Bible, partly ndimeja koma iyi imene ikubwera ipanga affect win aliens. Hello? Even munthu amene akulandira chani? Wakusiteyo. Akhala ndi ndalama koma kupita mu shop kapeza chakudya kutani? Ndikuzana bayindalo. Pestilence kuyamba chaka cha 2020 kunabwera P19 crisis. Taizi what say? P19 crisis, pestilence 19 crisis, Kenako tiona unaya kuti no the other side mene Yesu anapeleka ndi climate change. And tibeza kuti zonsezi uchitika nthawi imodzi ambuye atithandize. The prophetic order of events. Isunte patsogolo. The prophetic order of events. The prophetic order. Iyi ndi kalenda ndimakonda kuiuza. Imapeleka bwino chithunzi. Timchaka chanje pano? 2022, so takwambia 2018, 2019. Ndiye ndifuna muonetsetse bwino lomwe. Apa tajambula kanzere makaone? Yeah. Ineyo, ndi chikhuvi chonse ndikuwerenga umboni wakenso. Kuti no kuyambira chaka cha 2020 mundivesere bwino lomwe. Tinalowa in the what? In the closing scenes. Kungambira 2020 kumapita tsogolo. Tili mu closing scenes of kapena kuti the last scenes zomaliza zeni zapa dziko lapansi. 2020 we were introduced ndi inangoyamba nthawi yomweyo COVID yani 19 idamba vuta. Kenako pang'ono ndi pang'ono after COVID-19 bzili COVID-19 katikati kenako tinambaona chani climate change. Now muona kuna kuti mwina simumadziwa zimene koma lero ndikuonetsani umboni. For climate change imavuta kuti muione, just kuti muione. Peno mangona ngati dziko there's no climate change happening. Are we together? Ngati paibe chimene chikuchitika. Koma ndikakuonetsani lero ma clip mutsimikizo lo climate change crisis idamba kale. Kenako 2022 kungoyamba kumayambiliro komwe Russia-Ukraine war. Kenako kanthangono kwa Russia-Ukraine war food shortage jani zonse zimene Yesu jana anazinena and muone kuti khani ndi muzoone sisa kuti zinthu zizuchitika mosiyana ndachina Ebola chanchani ndi ma crisis ena ambuyo awawa akuchitika mopanga affect wina aliyense worldwide scale. COVID-19 dziko lonse, Russia-Ukraine dziko lonse, food shortage dziko lonse, climate change dziko lonse. Si mwanjira ina si ma incidents ongochitika apo katumvane. Ndizinzoti zokuchitikira aliyense akutha kuona kuti zikuchitika. Kenako ngati mungakhale nafe limodzi osagona tulo ndikuonetsaninso ni China Taiwan conflict imene ikukhanga tikutani ikupanga sima brewing ili bata. Actually ngati ndayika quotation imene ambuye anthandiza I hope ndayika muono nayo kuti the reason why anthu kumenyana khondo sinabuke muchidziwa is ena kuti chifukwa choti angelo folo akutanibe akugwira. And when you read the quotation you can see clearly kuti akunena kuti akangoti azisiya mphepo zimenezo akuti in fact she didn't even say
she was talking about war. Komanda nesmezo kuti angosiya nkhondo zimene zonse. She came to say there will be a time of trouble such as never was. Uso class. Pamene popo munthu oyerenga, munthu amakamba za nkhondo, ndakunena kuti nkhondo sikuchitika fo choti agwira chani? Mphepo. Kena kanena kuti koma angozisiya kukhala time of trouble such as never was. Uso class. Trouble imene iyi part of it ndekuti ndija. Ndijani? Ndi nkhondo. Koma ntalima muno? Ndi nkhondo. And ikhala a terrible war. In a short time, millions of people perishing. Tuvane? Muona, hey, Putin ntima mziwa? Oh. Putin ndia kumanenera atupoera. Kuti negoma zimemu bangazi. Ndili ndi Satan, ndili ndi chani? Satan, mwiza Satani. Putin amanena nile ndili ndi Satani. Imapita pena pali ponse. Because of kuda malaya wati chani. Nip. Satan nakafika utiko? Umalaya. Ama opshezera atu Putin yo ati justification yake amana yakuti no ainongofuna kuti anthu azidziwira atu. Ndi bwino kuti azitani azikhala aware zimene ife tikozochita. Sumnaona ndegena katera ku South Africa ichi. All the way from Russia. Chaka chanje kenechi. Anakatetela tsandege all the way naenda straight also there all the way to South Africa. Ungoonesa kuti pena palipo sitika khozo katani. Ikozo kafika. So, now timane akuti tiende changu pang'ono. Timane akuti kuyambia 2020 in the chan closing scenes of Earth's history. Now let me give you umboni wake. In the last scene. Ataliwa mwana? In the in the last scenes of this one, Earth's history, what will happen? Muiva kanyo? Are we seeing war right now? Yes, kondo ilipo. Tikuiona kondo. There will be pestilence. Zintu so far. War and pestilence. This is in the what? In the last scenes, in the closing scenes. There will be pestilence and plague and jan. Zakona zingapa? Zidatu. Plague ndi pestilence nzongo ndi matendo, okay? Zin context imoja. Zakona zingati? Zidatu. War, pestilence ndi jani? Famine. Zosezi zilika in the closing jani? Ndeno fuso glass. Moti mmene zachitikira moja COVID-19, Russia, Ukraine, chine chencha? Food shortage. So says uchidiga at this time. Tinene kuti sidaloebe in the closing season. We are now in katikati mama closing scenes. Akuti the waters of the deep will overflow their boundaries. Property and life will be destroyed by fire. We should be preparing for the mansions. Okay, I saw that the powers of the earth are now being shaken, and that events come how? They come in order. So COVID-19 whereamba kena kuzaidika China, they're happening in an order. They move. War and rumors of wars, sword, famine, and pestilence. They are first ndauti nzora nzoyambilira that the first tujani to shake the powers of the earth. Abaita longo sisi ndatigwedeze mezi matenda china cha tigwedeze nkhondo ya ku Russia jalanso kuma sinafike zikuyamba kuma sida baby sinafike pa climax kuma ikubwera sinafike tu pa chipeni akuti bena bani kuti ndaika quotation meji ya ndaika akuti there will be so pinching hunger. Hello? Pinching hunger in homes. Pinching hunger. We need to be there, right? But uza Mungu sisi rafuna vitani tikonzekele. Yes, we should be wise virgins, eh? We should be ready. I think ndaika quotation meji tiwona ngasi ndaika tipa ngasechi mpaka na tiwele. So
So akuti these are the first. That's why tikabwera back to this chart muona kuti zamba ndizilizo zimenezi. You can see this woman was a prophet. Muone? Nditu zamba ndizimenezo with the closing scenes. First things zimene zamba ndi pestilence, nkhondo, ndi food jani shortages. Food shortages. Exactly many ananena kuti zizayamba. Then Mumba, I was telling you kuti you people you can prophesy. Then ndekuti then kenakwe chimechubwera next, eh? So akuti then the voice of God will shake the sun, the sun, sorry, the moon and the sun. So we can know after is easy what is coming next. The shaking of the powers of Jan heaven. Hello? And it's sure sichitikadi momwemo. For akuti events coming jani order zimachitika nditu mundondomeko yake. End of chapter 1 to be the next. Because of the next, eh? Okay, let's go next. Pick up me na pena bage. Oh, imba nyimbo please. Mzikhala konzekera. So for you to know anytime to be done for break. To bange break for on. Chapter 2, COVID-19, the Great Reset, and the 666 digital economy. The COVID-19, the Great Reset. Kuli abale ambaye alileje fundo kuliza mbili koma I'm sure tizilandira right ngakha iziza mbili koma kuphandona kuphandwa yaje kuja cheni see most of the times we overeat it, right? So TNTJ more kwanira kuti kamachoka kuno tikhale titakhutira. So in the verse omwe chadawenga Mateyu 24 verse 7 ija kuti no one of the signs imene isodanena ndi pestilence. So panopo pa pestilence tikupanga zoom in pa pestilence, and one of the pestilence imene abwera mnthawi yathu ndi COVID-19 pestilence. COVID-19. Now let's look at Satan's intention for who? Humanity. Satana akuti plan yake ya Satana. What is the plan of the devil? Plan ya Satana ndi shani for a fail. Now let's see more facts. The life of Christ is to be revealed in humanity. Man was the crowning act of creation, of the creation of God, made in the image of God and designed to be a counterpart of God. Okay, we know. But what? Satan has labored to what? Obliterate. What they are going to obliterate in this? Kufufuta, right? Ujota kupanga destroy. Ndaya kuti Satana effort yake nkupanga jani obliterate kapena kuchotsa afuna achotse jani the what? The image of God in man. Chimene Satana akupanga endeavor. Chimene akufuna kuti achotse chifanizo cha Mulungu mwandani mwa munthu. Are we together so far? And to ndeno sangochotsa dzina la Mulungu kapena kuchotsa chifanizo cha Mulungu ayika moja akuti and to imprint upon upon him. Oh yeah, to imprint upon him mutu his own what? Image kapena kuti what? Kapena kuti ja. So afuna yote dzina la Mulungu, afuna yote character ya Mulungu, image ya Mulungu, kuti malo mwake ayike mo image ya ndani chifanizo chake. Are we together so far? Akuti man is very he's very dear to God because he was what? Formed in his own image. Muiva kanyo? Kama mtu ndo iva le? Ndiye afuna pange attack muntu uja. Amujotse mo image yake nkulako kwambiri. And that's anakuti it is what? It is Satan's determined jani. Determined ndekuti cha. Motsimikizika molimbikira kwambiri. It is Satan's determined work to destroy the moral image of God in who? In man. Hello? Sata akutiru si ntchito chabe koma cha determined ndekuti no akuchipanga
molimbikira kuti no afufute chifanizo cha mulungu mwa munthu. Penanso apo akuti determined to efface kutanthauza kwancha kapena cha ndakuti determined to efface the what? The image of God in man. Satana is so determined kuti achotse chifanizo cha ndani cha mulungu mwa munthu. Determined to do this, what does he do? Satan works with an intensity of effort to what? To hide. Wamafuna azimbisa ndani, azimbisa mulungu, zimafuna Satana. Not hey, command halibo na. Are you sure? Akuri not yani? Not openly does he work. Amapanga poe akuti apa ndofuna ndikuchose ni chifanizo cha mulungu. Bwera ndikuchose ni chifanizo cha mulungu. Dandandandanapa. Not openly ndeona amapanga motani. Mobisa mwanseli, but secretly mingling the human and the what? The divine, the spurious and the what? Amazibanga join together kuzichira mingle, seeking to bring confusion and what? Distress. But in proportionate power, divine mercy is revealed to counteract this wickedness, or this wicked working, and to bring to light the enemy's hidden purposes. Kumapeto kumakumva bwino bwino kuti mulungu amapanga cha bring to light the what? The enemy's hidden purposes. Manjira ina ngakhale Satana akuzipanga mwa secret izizi kwa mulungu amazirani amazika pambalambanda kuzulula. Koma kanthu alimba muno nafunso nkumati kodi Satana namba wazipangapo izizi in history. What do you think? Yes. Mazali Bible mana kuti palibe kamene ungakaloze kuti katsopano. Akuti everything is done. Sichori chidalani chidachitikapo. History repeats itself. Tamveserano. Akuti but if there was one sin above another, by which but if there was one sin above another which called for the destruction of the race by the flood. Hello. Aringa temali chimo limene no leader pangiso kuti mulungu abweretse kusefukira kwa chani kwa madzi kuti aononge anthu. Chimo lake, it was the base crime of chani amalgamation. Amalgamation nkurani kuphatikiza. Ndakuti mulungu ngadada ononga dziko ndi madzi kalekalelo, nchifukwa yoti kalekalelo mulungu amapanga mascience nake amaphatikiza chani munthu of man and chani beast, kumaphatikiza munthu ndi chani ndi chinyama. Hello. Ndakuti zimene zidamakisoti mulungu atumize cha flood because and the reason yake aperekedwa hapa and which did it defaced the image of God. Simeza papa no Mrs. Wado ruze kuti Satana plan yake ndio kuti achotse image ndani ya mulungu. How image imene yamba ichotsa bwanji kalekalero mwana ichotsera amapanga chani amalgamation kumaphatikiza munthu ndi chani ndi chinyama, ndipo zimene zimapangisa kuti image ya mulungu irani isokonekere ichoke. So akuti ndithu ngati pa chimo imene abwesa flood kalekalero khani yake amapanga zimene zizo maphatikiza munthu ndi chani ndi chinyama and caused confusion everywhere. God purposed to destroy by flood that powerful long-lived race. Adaona kuti zachitika zizi mulungu anati abasa anthu awatatani taononge aononga chifanizo cha ndani cha mulungu. What special methods would Satan use to do this today? Katumvana Satana angagwiritsa ntchito njira zanji zoti achotsere apange akwaniritse zimene tikunena babasi zomafuna kuchotsa image ya mulungu mwa munthu. Okay. Tukamba tufutuanka tufuso ile. So far tulimuoze? Good. Satan ababa eno aita namonetsa mulungu anamonetsa eno aita zimene Satana amakambirana ndi angelo wake. Mumvetsere more facts. Akuti Satan gathered the fallen angels anabwesa pamodzi together
According to devise some way of doing the most possible evil to the human chani. Mwiva kanyo? Tiata akuwairana ziwakuzirana ziwanda kuti no tabwera pamodzi tikambiane kuti munthu tingampange chani choipitsitsatwe osati chongo ipa mang'ono. Ndakuti one proposition after another was made. Ziwanda zinambo kamba hati ipange chakuti hati kwetse mafilimu olaula ayo tipange mowa imeneso ndizelu kodi ukaniza bwanji. Ziwanda zurani zukambirana. De akuti one proposition after another was made. Mwakambirana mebachi. Till Satan himself. Finally Satan himself thought of a plan. Ndukuzeni paziwanda zonse genius ngakhe sana maira na osewa. Genius ni ndani? Genius ndiye. Mwini fili. Tumvane? Even in zeu yori ruti entikagwetse Adam ndi Hava. Mazira anapanga ndi ana proposition yonjo kawasalana mazina so? Not ziwanda. Hello? Ziwanda kuti zina atamva proposition okukwamba pamambe yo zina chita shada ndekuti kukuona are you serious? Are you serious? Kena kwa sometimes zoka zinaona ta koma tikapandopanga still mulungu afuna atuononge mwina this can buy us time kuti likhale ndi chani ndi nthawi and indeed zinatheka koma they were given a 6,000 year extension koma nthawi muno ikangotha sonthawi imeneyo 7,000 years akwene azononge. Okay, let's believe ndakuti sana mwino wake he thought of a plan. He would take the fruit of the vine. He would take the fruit of the vine. Also, aya antumulibe muno. Antalima muno. Amen. Tuwainga this plan yenda. Plan ya Satana. Akuti he would take the fruit of the vine and also what? Wheat. Kapina mwina wheat ndija. Wheat, what is wheat? Mabangila cha. Macaroni. Macaroni. Mkwanza. So many products are made out of wheat. Then he will take the fruit of the vine and wheat and other things given by God as food. Sana zichule. And would do what? Convert them into poison. Ndona kadanthu aweruka. Mulimo muno. Kuchichita convert chakudya choti Mulungu adalenga. Scientific kale dzina lake ncha. Genetically modified. Hello? Modified ndayo tumwata? Mwachisinda. Simene chinalile chitushi. Hello? Akuti convert them. So modification hii, modify uyu convert uyu. Sakungosintha kuti kungosintha kuti chisintha kuti mina zizibeka mbeu zambiri. Ndi modify into a kuchisintha chisanduke chani poison which would ruin man's what? Physical, mental, and moral powers. So chakudya choti mmaje tsiku ndi tsiku muzidya tizidya kuti chitiwononge our physical, mental and spiritual and moral. Ndakuti which would ruin man's mwanjira ina deface the chani the image of God and so overcome the senses that Satan should have full control. Mwaona kani mwanjira ina Satana azayuza what special methods would Satan use? He will use poisonous food. Hello? Poisonous food. Which waibanga modify. Very innocent looking food. Koma yote no yapangidwa chani? Yaigidwa poisonous food. Matalima uno. Mwana uri nzambiri zoena uphunzira ati ndeti zijashana. Kwizi wapo nokwindo. Ati kwizi kwa wino. Actually beka video kena kake sinagaiga baba. Muntu akulongosola ma experiment amene achitika osiyana ana atachotsa off of wheat products.
attention yawo kukwereratu ana olongolola kupezera ana afatsafatsa kuona kuti mavuto ambiri amene amadandaula anthu amatani amatsika once munthu kangomuyotsa off of chani wheat kutanthauza kuti plan ya Satana inatanidi inachitikadi anachitadi poison our foods. Now ndimafuna muone kuti mu Babulo tamvetserani kuti uloyeratu kotino sikuyeneranso kuti toine nthawi yathu. The Bible reveals another method to be used by Babylon in where? Revelation 18:23. Tiye tuone method ina. Taona poisonous food. So we need to be careful. This zakuja kufunika mazibanga examine kuti what is the best food? Chime kufunika just growing zakuja za right? Growing your own food. Tikoenga pa so 18:23 akutulu yaso njira ina yachiwiri. Koma si njira zokhazi zinthu zapa dziko lapansi zoonera zosakhala bwino chanchani zambirimbiri nyimbo zonsezi ndi attack on the image of ndani of God kuti ichoke mwa munthu. Komano apa tungosankha izo ndizo. 18:23 akuti and the light of the candle shall shine no more at all in thee. Verse la lodabwitsa tiwona tiunika muona kuti verse lodabwitsa kwambiri. And the voice of the bridegroom and of the bride shall be heard no more at all in thee, for thy merchants ndo ndatoda on amalonda that's drama zao. Thy merchants were the great men of the earth. Muimve tu zene verse mene. For by thy sorceries were all nations fuso class. Chimene Satana zagwisa ntchito kuti asocheretse mitundu yonse ya anthu. Ndija sorceries in Bible isewa nena kuti nyanga. Ena ke naona matsegula Bible isewa. Ndipanoyo. Ali akuti nyanga ndizimene zasocheretse dziko lonse la chani. Now mukumbukira mawu oti earthquakes acha nakuza kuti mawu sikungogwedeza kwa dziko. Surface readers mukumbukira? Maina akukumba motani? Mokuya. Mawu oti sorceries awo taona. Mawu na mame. Taona. Akuti Strong's Greek right? 4771. Sorcery, auchokera mawu oti pharmakia. Tukufanga examine sorcery chimene chinasocheretse dziko lonse lapansi. Pharmakia. Ndakuti Strong's Greek magic, sorcery, enchantment. Nemove from what word? Pharmakias. Kamena pharmakeus. Medication. Hello. Komantalimo. You don't know actually, you know, pasinzina the Bible see when I would kuduza. As in munkusama ina kumali zisankani. Ngati Satana akupanga poison food. Hello. Mukipanga convert into poison. What more ja? So akuti pharmakeus in the muchi mo akutanthauza chani medication that is magic. Ndimuone tikapitia kutsogolopo. Akuti pharmakia word yomwe ija ya sorcery je. Pharmakia the use of jani medicine or what? Drugs. Or what? Spells. Koma talimo muno. Jifanye mulungana atuuza kuti leave out of your discourses matters of minor jani consequences. Amaine akumali kuphunzitsa anthu zilizo zimene zizi. Koma Bible likunena kuti the watchman is asleep. Hello? Akuti they are all dumb dogs. Dumb dogs ndekuti ndoda sakuuwa koma danger atani yafika koma agalusa kuti sakuuwa lichete koma talimo muno. Has anyone told you this? Ndi mulungu ati inawo milandu ma watchman milandu yake ikulukulu
akuti milili 7 ija yawo azaipanga times 10. I'm telling you the truth. Chifukwa yoti watchman sadaimbe chani lipenga and anthu akutayika for the watchman anakukhala chani koma danger amaita amayiona. I'm telling you amayiona danger koma samafuna olankhula kufuna kukhala neutral kufuna kukondolesa ndani kapena mabwana awo. I don't know whether people are you here go? I will tell you the truth, the whole truth and nothing but the what. Yeah. Katumvana kaya. So help me God. Chifukwa choti nenso my life is in danger. Tumvane? If that sindinena is Mulungu andifunsa kuti koma umadziwa koma Yesu Sudanani. Sudanene. Famakia ndi the use of jani mankhwala. I'm telling you kuti Satana nainso awapanga convert mankhwala asanduke achani nziti anawapanga kale. Koma munthu yakusadziwa Mulungu anatani analekelera. Mulungu ndokhululuka re apanga condemn ngati. He does not condemn wina aliyense koma anthu samatani samadziwa alonda anakhala chete kuti chipati tipite patsogolo alonda. So akuti definition, the use of medicine, drugs or spells imene ndi sorcery. Apanso akuti the use or the administering of jani drugs kapena kuti cha aminyalio nkhani imene maikonda kwambiri ya definition yaku I think ndi iswe I think ndio mwe definition ya pharmacy. I think ndio mwe ku definition ya pharmacy, the use of drugs, medicine, potions, poisoning, witchcraft, remedy. Hello. Manjira ina not only poisonous food koma poisonous cha ambuya ditalies. And akuti through these poisonous drugs akusojelesa dziko lonse la chani lapansi ambuya ditalies. Timaenda umakhala careful sitingamangolandira zonse zimene anthu aboma akutiuza kapena achana akutiuza. Bible imene akuti anthu amene was controlled by the woman uja adavala za prepo mukumbwe zilitu m'Bible mchivumbulutso kuti this woman akupanga sit pa mafumu onse apa dziko la chani. Ndeti kamangotenga chilichonse chimene akutiuza kapena chimene akutipatsa tipezeka kuti atisocheretsa nazo. Katumvana kaya kwa Mulungu wachifundo tonena kale munthu akusadziwa anatani pachi munthu akusadziwa analekelera. Very merciful God. Aya patisafatsepo koma verse ija ondibwe apa slide iyi. Okay, ndi maverse omwe aja. Ndi maverse omwe aja komano mu maversion osiyana ukuonetsani kuti no sorcery omwe aja maversion ena akuti nchani. Sorcery ena akuti ndi magic spell. Aba kuti your magic spells and poisonous charm. Muona kaniyo? Yeah, komano you can just go to this website Bible Hub ima kupanga bwino zimene zimakuonetsani verse lomwe zomwe kutanthauza. Now tinanena kuti verse ilili mu verse lili achulamo kuti your merchants were the the words important people. Ma version ena nati the prominent chani men and odziwika amaina awo tumvane and omveka. Thank you so much. And omveka and horani omveka alesa marani amadziwa tamvetsera more fast tamvetsera the prominent men of the earth. Tsukuli nake zimene ndachita. Hello. Nango okay, here's what I'm going to do. Ndingo kanga ndingo search kuti the prominent men. But ndingo banga Google the prominent men of the earth. Abaruti kuchikumbutso 18 verse 20 verse 23 eh? Verse 23 18 ikuti the prominent nkhani ya mankhwala ija. Hello. Nkhani mankhwala abodza ija yalumikizana ndi prominent chani zili mu verse ingati. Hello. Katumvana kaya. Okay, ndakuti the prominent ndapanga Google ndada ndingoyesa ndipange Google who are the prominent men. Then ndapanga muona search anga muona search anga mwa the prominent men of today. Guess who came number 1 on the list? Hello. Aya atugulide kuno. Atugulide. Atalipo muno? Who is Anthony Fauci?
Mwamudziwa? Alipasa kumudziwa? Mwina. Fotokozeni. Alipo ena saa kumudziwa. Koma ndifuna mutafotokozani anthu angatifotokozani ndani who is Anthony Fauci? Sonia kakati asimeni kakona. Who is Anthony Fauci? Ena mukumudziwa. Atupele sign up no. Mumudziwa? Ndi tangu just brief it ngoti pasa chitunsunzu ndi ndani. Yes, koma sana minister bese. Anakukhala ngati advisor. Because akunena kuti analysis was a civil servant. Okay. Ifuka Yes. Fauci anali mu boma La Trump. la asana bwele Trump. Eh. La Obama. He was there. Amapanga head FDA. Department yona za mankhwala Yes. ku USA. Yes. Ndio ndifanya udindo wakeo Yes. amakhala advisor wa president amene alipo. And advisor wake kumbali za mankhwala za tanzizi. Is it a coincidence kuti Anthony Fauci ali mu chipumbuso 1823 verse lomwelo ndimelo kamba za mankhwala otani famakia. Is it a coincidence? Zungo chitika? Koma talimo kuno? Okay. So number one anali Anthony Fauci. Now let's see what Anthony Fauci. Who is Anthony Fauci? Dr. Anthony Fauci, interesting things about the immunologist. The 9-year-old immunologist has been a what? Advisor. An advisor to what? Every United States president. since what? Ronald Reagan. Hello? President George Bush offered to make Fauci the director of National Institute of Health in 1989. What did Fauci do? Declined. Adaka anainewa I think kufuna. He said his work at NIGH was too important for him to do something else. My Jesuit amakala focused. Akabasadwa ntchito amafuna pakana chirani chitege. Damuzoti no distractions. I have something to do. Hello? Then I'm representing Fauci the Jesuit. Fauci graduated in 1962 with a Bachelor of Arts degree in Classical Studies from the College of the Holy Cross. A what? A private Jesuit liberal arts college. A private Jesuit college. Fauci adaphunzira ku college ya Jesuit. Ndona ngati sakumva. Ndichifaka mukampanga Google amatu kukhana bachani? Ndichifaka wapanga advise my president aliwo? These people, they would muone kuti Fauci ndi who he is. Akuti a president, a private Jesuit school, they muone patsogolo. Ellen White, great controversy. At this time, the order of the what? The Jesuits was created. So say Ellen White. About it? At this time, the order of the Jesuits was created. The most cruel, unscrupulous, and powerful of all the champions of Jani. Majezi sama ruma ndinda. Papa. Tuvane. That would be cut off from every earthly tie. Mwamba. And human ja. interest. Do you think he loves you? No. They love you, my Jesuit. Dead to the claims of ja. Natural affection. Do you think they love you? Mwana na magonda na kamene wawa. Kuna kufunia nzabu ino. Akuti reason and ja. Conscience. Holy what? Silence. Do you think I need conscience? Makwala jota ambo batana? Ana ngono. You think they care? You think they have a conscience? Holy silenced. Holy. Osana mangono. Conscience inara. Enough. Did they have it? It's one. Conscience, holy silence. They knew no rule, no tie, but that of their order, and no duty but to extend its power. There was no crime too great for them to commit,
no deception tuja. Days for them to practice, no disguise too difficult for them to assume. Akozokhala china chijonse kubwera kusanduka ngati veil mwemwe muno mameni iso bwinobwinonso koma ali kuima sotsogoloso chonchi ndikumalalikiraso koma ali maja Jesuit ni munthu waopsatu Jesuit koma nafuna mumve patsogolo. Actually mwangowerenga mnoka vow to prevent Jehovah ni nkhani yosanga sikwambia ma Jesuit in great controversy akuti under various disguises the Jesuits worked their way into what? Please. Can I go to be the of who? Who is a counselor? Of who? Who is a king? A president. Aguti Fauci has been an advisor since the beginning. Hello. Buku ilitu ntifanye sama na kuti buku independent ngati buku yama sizwaidi mina fona yesa zai welengi buku yake nditi. This is the one Jesus Christ wants everyone good aliyensa itani awelenge. Ndakuti okala ma advisors chonchi they do what? Shaping the policy of nations, zisanduke mandatory. Hello. Akomanthu alimo muno. Zisanduke mandatory zinto zizi. Aliyensa akalamizike pakana zitengedwe. Ndi anthu opsa ma Jesuit. They became servants to act as spies upon their masters. They established umai kuno kule secondary Loyola. Kukasungu Loyola. Sana be say so. Loyola Jesuit Secondary School. Loyola the founder, the founder, one of Jesuit. Ambuya adikire chifundo, Then in the open need to sometimes hey, already 1 hour has passed. Can you imagine how many times Angela? Yet it's dakalindishin tunda. Ambuya adikire chifundo, pale dakalindishin tunda. Okay, Agudi, for all nations, Revelation 23, 18:23 mwezi na agudi muzumula, we said agudi mufatilie timuone kuti agudi banje. Taona the merchants of the earth. Agudi mkati mwako yewe Babulo, munani ma merchants atwanda ama zao. They to verse 3, sorry. Revelation 18 verse 3. Agudi the king, for all nations have drunk of the wine of the wrath of her fornication, and the kings of the earth have committed fornication with her. And the merchants of the earth are what? Waxed rich. They are waxed rich. Waxed rich, no what? Alemela, filthy rich. Drama kani. Stinking rich. They are only alemela through kudzana muja. If you do, my delicacies are under Babulo, the merchants of the earth are waxed rich. Come on, hang on. Okay. Might just. Thank you. Let's say more fast. Come on, honeymoon. James is on era. Fortunes of the world's 10 wealthiest men. Hello? Doubled. Did what? Doubled. Did. During the pandemic. Aya tu watu kucheza. Kama tukulima mno. Yiko inesa nambe panobo Bible lungo kanga lukufumpuluka. Katumvana kaya. Kufumpuluka isina kuti kungolenga verse. Kufumpuluka ndi wedi, si wedi. O maliva. Lungo kanga kuti atinda panga wedi. Lungo kanga kuti it's coming to life, Yungo matuka from verse you can simply take kungo tinga verse lina lake kupanga play video yake. Katumvana kaya. Akuti fortune of the world's 10 wealthiest men doubled
during chani koma anthu amati covid kuchivumbulutso kucha kulibe mudziwa Amaterodi. koma apa anyuza akutuzanira kuti ngati pali nthawi imeneno anthu achuma the merchants apanga ndrama za nkhaninkhani waxed what? They are waxed rich. It was during COVID crisis. Ndekuti ma delicacies amaperekedwa nthawi yacha ya pandemic. Hello? That's why these are the merchants of the earth. The Bible is coming to life. Okay, don't. During the first 2 years of COVID and the, okay. These men's wealth jumped from 700 billion to just 1.5 trillion an average of 1.3 billion per day. 1.3 billion drama zimene apanga nthawi ya COVID. Patsiku. Tikutilupa chani? Patsiku. Inu pachampanga ndama zingati patsiku. Oxfam said the fortune of the wealthiest men rose more during pandemic than it did in the last 14 journey. I don't understand what I mean. I mean this is wow. I mean na kulemera at 260 million anasanduka usauka for crisis iliyo yomweight. Demo aone anthu ajano. Hello. Inu mukangoona nda Bill Gates, eh? Ndame amakhala in the front, eh? Hey. Atosewa alemera nthawi ya COVID crisis. Apanga double, osana alemera, ndolemera nkale, koma apanga double. Moyo nakhani, eh? Palipeponda? Ndwajani, wanchiro yanchi. Sumukunza muntu wakuda izi. Might just call absolutely disgusting. And who is she? This is Gabriella Butcher, and she's the executive director of Oxfam International. Pay attention to the smile and the body language as she says these words, says it all in my honest opinion. It should open a few more eyes. Let's have a listen to what she said, shall we? Are we ready? The rise in billionaires has been, unprecedented during the pandemic, and there's been several sectors where that has been mostly concentrated, and one is in fact the pharma sector, because COVID has been one of the most profitable products ever. Because COVID has been one of the most profitable products ever. Hello? COVID has been one of the most profitable products when? Ever. The Bible, the merchants of the earth are waxed journey. Rich. delicacies By her delicacies. Zongonesa kuti even chinthucho ndi chake, delicacy ndi yake. Alebweretsa ndi ndani? Ndiyeyo. Ndi anthu ena atani alemera nayo. They anapanga take advantage alemera nayo. Akuti onyona kulatu mwina mwange one of the most profitable products ever, Okay? So That's okay, tipite patsogolo nthawi yathu. Well, the world's 10 wealthiest men doubled their fortunes during the first 2 years of the pandemic. Awandajana, news artist. BBC Akwamba zofanana nditu. BBC adabanga report kuti nditu the world's As poverty and inequality soared. That is the claim of the British aid charity Oxfam. It is calling on governments to tax the gains made by billionaires whose mwamvezo akuda mwanyi mwachite ko tax ma profit akudaniyo. Hey, this is too much money. Ufunika bweze. This is too much money. BioNTech and Moderna. Ndingo ipanga bleba ngona. 3 vaccine makers, they delivered 2 shots for the Wuhan virus.
Do you know how much profit they made from these shots? $1,000 every second. $1,000 every time. Profit. Profit. That's right. $1,000 every second. Pfizer, BioNTech, and Moderna made $1,000 every second from Wuhan virus vaccines. Can you imagine this? When these shots came out, they were sold like lifelines. These vaccines were supposed to pull the world out from the pandemic. Instead, they ended up building monopolies. While these three companies, Pfizer, BioNTech, and Moderna, are making money hand over fist. Look at the numbers. The vaccine trio have earned billions already. This year, they have made 34 billion from their shots. 34 billion. This is profit before taxes, which means these companies earn more than $93 million every day. $65,000 a minute. $1,000 every second. The merchants of the earth are waxed Jani. The Bible, Abinda Longo, is coming to Jani to life. Ikungo fumpuluka. Sumatabanga ko imenyuwe. Ikungo fumpuluka from the. Yungo tulugamo. Ambuya ditandize. Did you know what Mulungana did a war on 7th day? Couldn't the bank stay away from drugs? Jeremiah 46 verse 11. Go up into Gilead, take balm, O virgin daughter of Egypt. In vain thou shalt use many medicine, for thou shalt not be what? In vain. And they would do with and popanda pindu. Mulungana knows as many as easy. People need to be taught, Mrs. White, Ministry of Healing, that drugs do not work. It is true they sometimes afford present relief, and the patient appears to recover as a result of their use. That's very true. This is because nature has sufficient vital force to expel poison and to correct the conditions that cause the disease. Health is recovered in spite of the drug. But in most cases, the drug only changes the form and location of the what? The disease. Kanizizi muabeze zangala baondama ziziwa bwino. Ditu akuta antapunside kuti izintu zisizi machiza machani. Mulungu afuna tibwere back to natural remedies. Tinakali timamvera kumaambile opomwe sibwezi satana atati pezera nsampha. Inu mene mukona kuti crisis inachitika 2020 ibwerazo? Ningo going again verse. And the rest of the men which were not killed by these plagues, yet repented not of the works of their hands, that they should not worship images, devils, idols, chan. Okay, that would invest it on Nagoduka. Neither repented they of their what? Murders, nor of their sorceries. Dilabanga search maamenewa. Sorceries will diemeuja. From what word but? Pharmakia. Hello? Pharmakeus. The use and administration of drugs. Bible they what? They what? Repented not. Meaning could be more pestilence because his own more pestilence, and these Babylonians, they'll still force these things. My sorceries, but wow. Are you understanding? Come you and I, that's a good idea. Mass. If fail, we can use natural journey. We can use natural remedies. Come also by nice life, a healthy lifestyle. We can prevent kudi mutuno usadwale jani matenda. Are we together? Kwa mlungu sajira kondemu, mutu amijira kondemu kodi ma drugs amena tutu use makomo munanga ena kumwa PP ena kumwa cha tikangotaya amadero kupanga kwake mulungu sapanga transition model tumvane. You have to kupanga mwanzewe kupeza na anthu odzitsata zinthu zetu ndikumafusana nawo kuti ndingapange bwanji, what are the alternatives, and then fama kati
mumve pamene pangana kuti ndithu mankhwala chamakhala kupanga di afford a present relief pamene pangana ndero ndeno umene ukhale careful for nthawi zina ukangoti wachoka mwa abrupt ukhozipezera zikuyendekanso tumvane, so you do it mwabwinobwino tumvane, consultation with my medical missionary ine izizi ayi komanso kupewanso zina zimene akungotiuza mandatory this mandatory that zimenezo kuzipewa chifukwa satana kumbukirani cholinga chake nkuti apange defense chani image ya mulungu. Be careful, watipatsa poisonous cha food, he can also give us poisonous cha. Be very careful, right? Let's be careful going forward. Okay, tufanye pange break, tisina pange break tingomaliza pang'ono kena kuti panga break kena kwa break usiku representation yake ikupitirira. Hello. Chifukwa yoti tili tikuena kuona sonkhani ya Russia Ukraine kumandema kuti ali zokamba nzambiri. Klaus Shaba anatiuza kuti COVID-19 inali great reset kubwezeretsanso ndikulu chama mnena minyalo kuti ino ama degree yake angati 17 nkhani yonse inalembedwa apopo amanyala anatiuza nkhani imene kuti no anthu ambiri amafusafusa kuti itachitika crisis kuti kodi ino when will things return to normal. Schwab anane ambuku imene chakuti the short response is never. Kani hii sizibwereranso kumene zinalili kalekale. Nthawi yathu tipange play komano nthawi sikutilola. An agenda. نعمل لكم يا شباب صدر عالمي 11 له. Okay, mutagwenga document dakuti the UN agenda, a new world order, a new UN world order between the years 2021 to 2030. You will not believe what you done. Get ready. Take it. Take a breath. Breathe. And do not what? Do not despair. Because there's God up there. Chambilira. Muzaka zimenezi. There will be one world, Jan. Oh, wow, it's coming. Antani momo. Echa? A cashless world currency. When was this? This imone go into Pakantawi to clip. For number, you want to play 20 wager. That's when I started showing this clip. 20 wager. Imone go to Babulo be. Ami Hassan Zumani. Bank Merkazi. World Central Dani. World Central Bank. Olami. One world military. End of national sovereignty. End of national sovereignty. Yes. Kanga rudi mwango mulibeso kutsimira pano. Hey. Ziko remote. End of all privately owned journey. You own nothing and be journey. You be happy. Ngakale you own nothing. You will be happy. Okay. The end of the family unit. Depopulation what? שליטה בגידול האוכלוסייה וצפיפות האוכלוסייה. חובה מרובה. Hello. Hello. Alemboria. From 2021 to 2030 atipatsa zaka zake. Pano 2022 tili katikati panopo. Komano muono tsogolo kuti tili mu build up stage.
Nkuluyu ndi president wa Brazil. Mutumudziwa? This is Bolsonaro. President of Brazil and the president odino amakana zimene za mdziko lake. Azina bwera ndana amene afuna kozodani kupanga eneo asizundikudza. Amakoni kubasama kulimbana nawo anthu awawo. Tumvane? Oh, by the way, Bolsonaro zake, he is a friend of the king of the south. Hello? Mathalimo muno? Ndipachi ali mu BRICS ndi kabungwe kena muli Brazil, Russia, India, China, ndinda South Africa. So he is in this group. Yeah, BRICS yo, the bad company. Group imene chifukwa amakangaluli za world agenda zakutani sakufuna panga mmene world agenda akufunira ngati wo akufuna kukhala pozimira pachani paokha. Ndani magulu ake namene ode amene moma ina Russia, China nditiona kuti kodi anthu amene wawo tiona utsogoloka nthawi ngati lone. Ndeno amama akukana Bolsonaro akune amamukakamiza kuti nona amukakamiza koma kumabwera something called the pandemic treaty panope yakhangali yabwera yakaye mbuyo. World Health amafuna kuti azitha kulowa mdziko ndi kupanga control nkani ya thanzi directly osadzera mwacha maboma direct. Nde zimene zinakubwesa mibungwe nde zimene no Bolsonaro apapa kuti ineyo I will not get into this chani treaty. Brazil is autonomous. Umeona? Mamvuzeze? Loma kani zoyilika zake. Essa proposta for para frente vai ser pro Brasil. Até porque eu fui o único. Moreover, I was the only one that didn't what? Adhere to the lockdown policy. Umeona zoyilika zake? Muona nama monera kukonda mene? Then ndione tsenu mboni kuti sama monera kukondwa. Hello? Wantalimo bana? Magazine yanji? Time. In the cover page ya Time magazine, amakonda kuyika zinthu ama Time magazine zochititsa chidwi. Kuti muone kuti sama monera kukondwa, iyi ni magazine ya Time magazine, ya Time cover page. Inachitika just before COP26 last year. Mena makambi anankani ya climate change. It was a meeting ya climate change. Then it was like one etsakuti ya zoku in preparation of COP26 right? Kuduse cover page jiji. Amena kutsogolera ndinda no. President wa dziko lanji. America exactly mene na image kumbuso kuti dziko limeza sogolezo says ndi America eh? Demo mone mika pa front amene sinda kuti ndi leader amene ena ndi ma president osiyana with the prime minister wako India uyu ndi blah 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 mamutsasikana memo blah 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 Greta Thunberg eh ujana yakuti ma president muwanga the climate change you just speak blah blah blah, you're not taking any action mungoti chedwetsa ndieno tukamba za Bolsonaro ne kani ndi Bolsonaro ndemo even chithunzi ichi kuti fatsepo chitijera nthawi chifukwa chili very symbolic. Muona mumwemo mugwanyani vula mumwemo bauchilika nyani zing'aning'ani koma kuona kuti kudzuwa lukuta lukuotcha pakana mipando yaka nyani moto maso muona this is drought, this is the climate crisis, this is then muone mauti last call. Ambuya tiye food COP26 amene yakuti COP26 was the what? The last call. Was the last call. Tieno muone pampando undi alibapo Jinping noso mungaone koma mukapanga zoom apa chimaoneka clear koma apa facha resolution undi pando wa Jinping the president wakuti alipo angomika chimangano tinampangira reserve chani a seat yake ili bwino mayone komano hello apa muzura ne boriana share Bolsonaro hello amusungira mpando eh? Sa musungira? Amusungira? Naona sisani bwino. Mpando wange wata? Kuivika ndi chani? Inu, kakachimanga nikakakole bori share Bolsonaro. Ndi pamenepo. Mpando wake is covered in chani. Do you think this is a mistake?
Akuti uyu. Nothing but Bad company. coincidence. Bad company. And of all the presidents, why je Bolsonaro mwaoyika pachani patsogolo ndikuvindikira ndi chani? No. Komanso cha wa China yo ali patsogolo na Yesu. Yes. Komano mmene azikuonekera apo ali patsogolo koma sakutani? Sakuonekera. Yes. Kuti China mu nkhani ya za digital za social credit ali patsogolo. New World Order ali panyani? Patsogolo. Koma ngakhale sakunani? Sakuoneka. Zoptatu. So kulake na mene Bolsonaro, zoankwa zake. Written in plain view. Ay. Yes. Kuti Satana umafuna zibise kwa Mulungu akuti amapereka grace kuti anthu azitani azidziwe. Ndipo chili ndi nkhani. Yesaya 47 verse 19 ngotseka mpati hii and then we'll continue later on. But these two things shall come upon thee in a moment, in one day, the loss of children and widowhood. They shall come upon thee in their perfection, because of the multitude of your journey, sorceries, and the great abundance of your journey. Munachulutsa, Mulungu akudzudza kuti ayi munachulutsa zochitika. COVID-19 is the right arm of Sunday. Kani medaka mbenapo ame tinali limodzi kuti no the entering wage. Kani yatanzi the entering wage mukawenga Mrs. White amanayo kuti medical missionary work. These health issues are the entering what? Wage of present truth. It's the same kumbali ya Satana. Zima tsegula chani njira. That's why Satana anambira nkhani ya chani yatanzi. Are we together? Because amakonza njira kuti kubwere nkhani ya mark of the beast. That's why he started with that issue. Fona amadziwa kuti by this way akozofewetsa mitima ya anthu. Akozofewetsa mitima ya anthu. COVID-19 was a COVID lockdown was a try run for climate lockdown. And however, they were preparing us. Later on, I want to finish this section. COVID-19 was a right major crisis. Look at how he's looking. This is, do you know who this is? This is Rockefeller. And then with the present window of opportunity during which a peaceful transition, a peaceful and independent world order might be built. All we need is the right major what? Crisis. And the nations will accept the journey. The new world order. Amangofunika crisis yabwino ndipo anthu alandira journey. First, let's go to that report where they announced the new world order in Australia. And all over the world. Australia, maybe I think I've heard of that. Akubanga announce kuti Australia new world order yamba. Full day of the new world order. Outdoor gatherings. Akuti it's the first day of the new world journey. New world order are limited to 2 people. Exercise is allowed, but no further than a 10-kilometer radius from your home. I think we'll do part how we are to see what so ever since 2020, Tinalo the closing scenes. Commands of Tinalo in the build-up stage. Your new world order. COVID-19 was the entering wage. You're in a build-up stage. So in the build-up stage. That's why new world order. What does the Bible say is one of the major characteristics of the new world order? Bible one of the major characteristics of the new world order. The no buy, no sell journey crisis. And that's why ever since 2020, we started seeing restrictions on what? Buying and selling. On buying and selling. Since 2021. Since 2021, tidaona kuti anthu shop umakanizidwa. Tel Aviv, which runs parallel to the coastline. It's where many of the city's Sindifawanga play all these videos koma in the news ya RT odziwika sobwino akungopeka itsanzo kuti adapita shop ina anamonesa itsanzo kuti sungathe kulowa chanchani pokhapokha ukhale kuti ndi khadi zoterozo. It stands for quick response. It was in Australia, I think. Very quickly.
a big part of living with COVID about to become bigger. A check-in, soon to also check up on vaccine. No entry. If inali no mask no entry, anzata nafika potsogola kuti ikhale no chani no tick no entry. Mwini kuti ngotenga kafoni kako kungopanga ya scan. Neat zonsezi ndi inali trial run. Tumvane? Inali practice run. Nation status. Inali practice If run. you are vaccinated, you get the idea. And Chiro Zimata, you know that Chiro Zimata even Gumalai Gonkuno. Chiro Gumata. The deadline for San Jose City employees to show proof of a COVID vaccination is looming. It's just 10 days away. Tonight, though, there's concern that could lead to a wave of resignations by the end of this month. NBC Bearer's Mariam Favreau talked to a reserve police officer who says that mandate has him resigning. Dan Gutierrez is not vaccinated, but he told me he was perfectly happy to submit weekly negative COVID tests to keep his job as a reserve officer. But now he says the city's new mandate has changed all that, and he's quit. And he's worried. He's what? He's quit. A lot of people are not going to agree with this, but don't get the vaccine, you can't go to the supermarket. Don't have the vaccine, can't go to the ball game. Don't have the vaccine, can't go to work. Don't have the vaccine, can't come here. No shirt, no shoes, no service. That's what I think we should be right now. Because we continue to waste our breath on people who are just not going to change. Since 2021, we saw what is this number mabwera zomaletsana kugula utani. Can you say it's for that dalo wakale mu build up stage ya new world yani? Oh yes. And indeed to be ku climax kweni kwa zimene zizo. Okay, there's so much to watch. My favorite in the Atambiri kugana huko. Mbona mkuya ulinda tu? Angry workers of Edo State Civil Service who failed to tender valid vaccination cards expressing dissatisfaction. Hello? Noja? No card. Noja? No entry. No card, no what? No entry. Minister of Health. Then mena kuyanaza nango tsizimuka mama wina kuti kuchiro akapeza zimene zozo. Koma munga lufuna kuona the whole thing, just get the presentation. My restrictions were not out of the lift. Yeah. Everything is prophetic. Then why the good is there? Seems to be a little time of peace. There seems to be a little time of peace. So what's kind of like a time yani? Come look at this. Once more, the what? The inhabitants of the earth were presented before me, and again everything was in a utmost journey. I can see good peace just I want to Lampagale Yasamono Galikuta. What's the possible patino wanso mu agitation panono ikano food crisis ukwela kwa mitengo anakuona sana I think ma screenshot ama protest amena kuchitika maiko siyana abanda longo zogawana ndizambiri komano ndimafuna kuti tipangire ka break pamene papa chifukwa kutsogoloku kuliso section inayofunikira kwambiri. Hello? Kapena is too much tilekere pompo. Kuli section inayofunikira kwambiri ya iyi ndi ifupi itiko yenda pomwe changu kena kutilowa kuina so ya war ya nkhondo ndi famine kena ka bonus kena kai kumariro. Uteka? Ndipompa. So what we're going to do now, kuli tipange refresh tamva zambiri, right? Kuli tipange refresh mobongo atu. Tipempe atanyimba badera. Please. Gabelan. Kutino mutibatsire nyimbo ya badera. Kodi maso athu akutseguka? Are you sure? Mulungu akutiwulira zinsisi
akuti yenyezamba tikonda kwambiri. He wants us to be careful kuti no satana asatipange masamu amene akumapondo panga masiku malizo. Nyimbo yapadera zikoma kwambiri. Video.